kamarku di bain ho Songon lali habang macay timbo maninggal hong sude akasina ngolaki Tuhan ho Tuhan pasab Shalom. Parhalado hagawe pejala lurah Cimahi. Pasahaton sudah ruas namar minggu di Tikion. Selamat beribadah mari kita melalui live streaming di Facebook dan YouTube channel Tapuji Matuhata Marede Mahita Sien Bukwede nomor 2 ayat 1 ayat 2. Mari hite-hite goar ni bata ama, dohot gor ni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohot gor ni tondo perbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amin. Say tangihon ma soraku ale Jehova, molo jauh-jauh ahu, didok rohaku horo madok, lului hamuma bohiku, atong bohima nahulului ale Jehova. Say unang matabunihon bohim maradopon ahu. Jehova do partano batuan di goluku. Tung mida ise maahu biahaton haleluya. Haleluya Haleluya Martang yang mahita, ale Tuhan debata pargogo na suatu dosan, amanami na dibanu gijangi, usehon matodim na badiai dohot hapistaran nasian hoi tu saluhut huriam, asalam rarat jalalam hot hatam na badiai di tonga-tongani hamyon, lehon mahiras neroha di naposom majami taon hatam, asalam pita jalalam ganda huriam na badiai, patok tong mahuhut rohanami manguloy ho, sahat ro di ujung di bagasan hapor siyaw nature, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
Mari dahita. Tangihon hamuma patik dihita di bahasa tikyon, ima patik perjolo dohot patik paduahon. Patik perjolo ahu do Jehovah de batam ninna de batatta, dang jadi merakup ahu bahenonmu de batam. Patik paduahon, dang jadi ganommu jaladang jadi sumanonmu manang ahu banua gijang, dohot na di bonua tungaon, rodi na di bagasan aik, na di toron ni tano yanggo gabe si sobaon manang sioluan imasahatna atong rak mangidogogo mahita tutuhatta lahu mangulahon na bar tupati nai ale Tuhan de bata saya pargugoy mahami lahu mangulahon na bar tupati mi amin. Mari dahita sian nomor 177 ayat sada dohot ayat 2.
Tatapoti madosata tuadopan ni debata martangeng mahita. Ale amanami jala debata nami na di bawah gijang. Pergogo na suatu dosan perdengan bahasa roho. Jala roh di saleling nileling na roh asin roham. Saya marpamuati maroham di hazataun nami. Jala saya unang beingot akka dosa nami. Ay jok do hami mardosa maradopon ho. Jala jok do sungguli hami remasmu marhite-hite sian pangalasyon nami di hatam. Ale Tuhan Jehovah, saya unang paingot-ingot pangalasyon nami. Unang alang asin roham. Saya urupi mahami ho ale Tuhan dewataha Tuhan nami. Palua hami. Jala sesa dosa nami. Ala ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabege mahatani debata taringo tuha sesani dosa. Roma hamu tuahu asa mengulu terdimuna ninna Tuhan Jehovah. Tung sura rarado samuna songon abit muadadap. Botardo bahenokku songon itak. Nang perarada songon abit asumba. Gabe songon hapas domuse. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Mareda hitasian nomor 707. Ayat 1 dohot ayat 2. Tabege matrupuk epistel dihita di bagasan minggon, imana tersurat di buku Pesalmen 27, mamuka sian ayat pitu sahatu ayat saplopat, songonom ma hatana. Tangiang mangido panupahiyon. Say tangihom masorakku ale Jehovah molo hujoho, asa roham midaahu jala alusyahu. Narwaku do madokho lului hamu ma akka bohiku atong bohima nahulului ale Jehovah. Unang tamunihon bohim maradopon ahu
unang tungtulak na posom di bagasan rimasmu, matua horo pangurupyoku, unang tung abolokon ahu, jala unang tadikon ahu alede bata ni hatuoku. Ay nunga di tadikon damang doho dainang ahu, lai di jakko Jehovah doahu, say padahom matuahu dalammu ale Jehovah, jala togu ahu di dalam hatigoran ala ni akka alokku. Unang tung pasahat ahu guru roha-roha ni akka musukku. Ahehe do dopak ahu akka sitidangi pergabusan jala di baushon hajahaton. Aut unang haporsyaun paideh dahunau sogot hinarenggan ni Jehovah di tano hanguluon. Parnahalom ma Jehovah pagomos jala patogur ham jala parnahalom Jehovah imasahna martuar na tumangihon hatan di bata jala na piopsa. Amin. Maredes yang nomor 110 ayat 1 dohot ayat 3. Taha tidak ko mahaporsyaw tay, songon na hina tidak ko nidongata sa haporsyawn, di sandok portibion ra mahita madok. Aw porsya di debata Jehovah, ido ama pargo na suatu dosan na tumapalangi do tano. Aw porsya di Yesus Kristus, anak ni debata Jehovah na sasaday, ima na tribuhon ni si Maria, na gabi-gabian santon do perbadia andorang suhabubuan. Ido tuhata na tumaw na bernit di panghuman ni Silatus na materpadal do di amana di haup silang na tuat tuban watoru dong tanom na mula mangolo di hari patuluhon na manaik tu surgo lau hundul tu siamon ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosani di sima ibana pemamulak sogot tu tano manguhumi halat na mangolo do na mate au porsea di tondo porbadia jala adok sada huria na badia huria hatopan ni halak Kristen akkana badia dohok dihasisani dosa dohok dihataina mandok mulak mangulu sogok daging ni halak nang mate dohok dihangoluan na sora suda. Amin. So napatakas so titing dihita hujahay ma piga-piga poin di minggu eksaudi di tikyon na perjolo 2.1 sermon parhalado pada hari Selasa 26 Mei 2020
masih melalui aplikasi Zoom mulai pukul 17 WIB. Dimohon kepada semua pengendara untuk dapat mengikuti acara tersebut. 3.2. Persembahan pembangunan pada hari ini Minggu 24 Mei 2020 dalam kebaktian pagi dan siang kita akan mengumpulkan persembahan untuk pembangunan melalui amplop. Persembahan dapat disampaikan ke Sintua Wek atau transfer ke nomor rekening yang tertera di warta atau diserahkan ke kantor gereja pada hari Selasa, Jumat dan Sabtu pukul 9 sampai dengan pukul 14 WIB. 5.1 Acara penghiburan Manang Mangapuli pada hari ini Minggu 24 Mei 2020 gereja kita akan melaksanakan acara penghiburan kepada keluarga Dr. Andus Yun Peter HT Nababan, Ibu DR Borusilain yang beralamat di Komplek Nata Endah N61 Cihanjuang Wek 4. 5.2 Terkena siasat gereja mulai hari ini Minggu 24 Mei 2020 bahwa Bapak Ridon Condro Tampubolon Wek 4 tidak lagi anggota jemaat HGP Jalan Lurah Resort Cimahi karena telah menikah dengan wanita yang lain dan meninggalkan keluarga sebelumnya. Terkena siasat gereja RPP pasal 3.G strip pasal 4G H.KI H.KI.L. 5.3 Libur Sermon Wek gabungan. Sehubungan dengan perayaan Idul Fitri, maka kegiatan Sermon Wek gabungan tanggal 27 Mei 2020 diliburkan atau massohot. 5.4 Pemesanan buku, Ipola, Pajonok dan Mendekat. Gereja kita akan memesan buku Pajonok atau Mendekat periode Juli 2020 sampai dengan Desember 2020 bagi jemaat yang akan memesan supaya menghubungi Sintua Wek paling lambat hari Minggu 31 Mei 2020. Songonima titing namasa di huriata mauliate ma dituatta. Marede nomor 772 ayat sada do namangihut uhut tapa pasahat piliatta. Aku do patiurlah kaki. Damini debatana sumurung sian saluhut naroha. Imana mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhattai. Amin. Hatani debata di minggu tasadarion minggu ek Saudi. Marlapatan
sai tangihon ma suarakku ale Jahoba. Sian Evangelium Matius biddu 20 ayat 20 sia 1 ayat 34. Matius biddu 20 ayat 20 sia 1 ayat 34. Buka muma bibel muna di bagas tabe jala boy matai huton songod dia natar surat di hatani debata sadarion. Jadi lahoruar sian Jeriko torok mahalak mangihuton ibana. Jala hudul-hudul ma dua halak nama pitung dipinggol ni dalani. Jadi dung di BG mamolus Yesus jauh-jauh manasida ninnama. Maroham dihami anak ni si Daud. Alai dipisang akan atoropi manasida asasip nian. Alai lam gogo manasida majauh-jauh asi maroham dihami Tuhan anak ni si Daud. Jadi mangulon ma Yesus dipakulingi manasida. Aha dipangido rohamuna si bahenokku Tuhamu. Dungi didok nasida mak. Naing mamukap mata nami Tuhan. Gabe asima rohani Yesus. Di jama ma mata nasida. Jadi pitor marnida ma. Jadi diihutton nasida ma ibana. Ima yanggo sahakna. Hamu akka manami inanami nangakana posobulung urian itu hatta nama dohoti parmingguan marhite partikian live streaming jalanania leleng nanunga marminggu hita di bagas tabe ikon sabam do pero hatta jala sai toktong do lam tu ulina jala lam tu denggan nak kapar saurat tanak pemarhite parminggu di bagas tabe jala las doroha ala diakka berita nabi nege rupani sai adongdo na rapak merminggu ganup keluarga danak na bosobulung remaja do takkana torasna di bagas nabi gabe kosai tabeod do sude sianna danak sikola minggu remaja na posoi alani i pinasa ma las nirohatta sadarion tu sude ruas ni huriatta na maddohoti par minggu non sikola minggu akka danak remaja na posobulung dohot akka na tua-tua muladong sikola minggu di sitapukka majo jami taon marhite de ni sikola minggu macai takas do di tidak danak kita hami lumobi akka sikola minggu ta turpuk jamita sadarion turpuk dihita di bagasan minggu ek Saudi sadarion. Sodo inang dokter Bursilalahi sadi baju dihita musik. B sama dengan Jo. Do baju inang. Ada orang buta. Do mahamu marede di bagas tabe untuk kamu mah. Ada orang buta duduk minta-minta tiap-tiap hari di pinggir jalan. Pada suatu hari Yesus melalui orang buta itu disembuhkannya. Celik matanya, celik matanya, celik matanya. Orang buta itu celik matanya, celik matanya. Celik matanya. Orang buta itu disembuhkannya. Orang buta itu disembuhkannya. Molarong akan kota di si taluas mamaret dinasi daturpuk jamita sadarion. Ada orang buta duduk minta-minta. Tiap-tiap hari di pinggir jalan. Pada suatu hari Yesus melalui orang buta itu disembuhkannya. Ima jamita dihita sadarion jalai mana taboto tiki sekolah minggu.
Imana taboto ketika sekolah minggu. Ale dung magurak kita tong. Dung matoras sita. Rikok do boto otta boa perdalan ni si malolong ni nama pitungi malum. Boa do proses kesembuhan na didapok ni nama pitungi. Atiki gelengi baso binoto mangacelikon. Aduh celikon, pokok namanya demak celik matanya ni nabrang tangnya tusani. Berarti celik matanya, terbukalah matanya. Si patak kasotta sabotulla na barjolo hurian itu hatta ima ia nama pitung nama ngidoi-idoi na boto barita naing haruar ma Jesus ya Jericho jala manal puhod dalan inganan ni nasida mangidoi-idoi sasitonga ikolas dorohana sida ay torop jol mannon mangalehon si leononna alayang go nama pitung na duai nama pitung na mangidoi-idoi danga pala torop mijol manani halas son nasida jalan pala pengharapan bahwa nanti pemberian si leho-leho tabba ma ala gurang jolma alai napinai maimani nama pitungi ima naing salpuhonon ni Jesus dalam nasida alani ido ubahen na ikko jowokku do gorni Tuhan Yesus si jalan akula jowokku sehali alai jauh-jauh do tu Tuhan Yesus anak ni si Dauti asa di pamalum jala di pahisar sian nama pitungon ninna rohana sida amai takas do ditadda takas do diboto takas do dihangoluhon ya Jesus nok terberita na sailaon nai mangulahon naringkan jala mangulahon lomoni rohani dewata pamalupon akkana marsahit patupahon akkatadda halongangan dang be asing be sian naung pinadaton ni dewata di padan narobi oddo ibana, oddo halanga, dialah Mesias yang dijanjikan oleh Allah. Mesias Kristus Tuhan, Juru Selamat. Dan ia Tuhan sendiri. Ido bain natakas ditadda ibana. Ia Jesuson. Tuk doh wasona doh guguna laho pamalupon. Hapi tungokku. Laho pamalupon pernida aku. Laho pasuakon si malolokku. Di bagasan panadayon natakas. Di pengharapan mesianis sejak dari kerajaan Daud dikukuhkan gabe bangsoni debata nunga di pauza debata pakirimon ni bangsoi di sipalua nanaeng roi ima Mesias anak ni debata pengharapan mesianis sianiro marharoroan panadeyon nibana Yesus anak ni si Daud asima roham Yesus Tuhan anak ni si Daud. Di nabar joloi di jauh mana Yesus anak ni si Daud, napa dua honi Yesus anak ni si Daud Tuhan. Asiroham dihami. Asiroham dihami nina sian panadayon siap pamoton natakas di haiseon ni Tuhan Yesus. Ibana do si palua, ibana do tuhatta. Karena itu memang Bapak Ibu untuk datang asaroto Tuhan Yesus si ikut takas do manada. Ikut takas do uboto. Mengenal Tuhan di dalam iman. Di bagasan pos nirohana. Takas manada hade bataon ni Tuhan Yesus. Sehingga dang olohita dang maju guarna ganup tiki ganupari. Di bagasan pos niroha dot panadayon atakas. Dak polekon panadayon naikon pajupang doh Tuhan Yesus. Nunga di ida mataku Tuhan Yesus tak pola. Tetapi melalui pengenalan pergumulan kita dengan firman Tuhan, doh tangyak taganupari ganup tiki tu dewata, di si malam tatadda Tuhani, di si malam taboto Tuhani. Dengan pengenalan pos nirohana sederhana dia mai, kamang dot tamakkaina, apa sobulung na kasih kola minggu, yaitu bahwa dialah Tuhan, dialah juru selamat yang lahir di Bethlehem, yang tersalib di Golgata, yang bangkit pada hari yang ketiga, nah di hari Kamisi taingot yang naik ke sorga. Lau para dehon inganat dita ibana do. Dan ganggu behita di si jalarang
ragu behita di hatuhanon ni Tuhan Yesus. Ibadah do debata dengan naiknya ia ke sorga, ia menegaskan bahwa ia adalah Tuhan yang bertindak menghadirkan sorga ke dunia di dalam keselamatan di kayu salib. Marhitehon hatu tubuna tu portibion gabe jolma songok kita asalam murahi ta manada asalam murahi ta uboto ibana do Jesusi marhitehon hazol maun ni Kristus nangro tu portibion jala memang panadayo di Jesusi manot tuhod doi di pajowot ta Tuhani juga di sikap kita kepada Tuhan juga di responsibility pertanggungjawaban do respot tatu dewata songo dia do hita merespon Tuhani marhite pada deyota songo dia do hita menempatkan Yesus dalam kehidupan kita siapa na deyota doi molo takas do ditada Yesus na tubuh anak ni dewata gabe jolma nama naon na porsuk humokop dosaku ibana do pasaihon utang ni hamatiakku jala di bagasa kaheheon nai dilehot dia honguluan baru di bagasan hananak nai patar hagugon di dewata di surga dangadong be dalaku lahu meragukan sedikit pun eles mar Tuhan neang mar dewata tung takas do patu pauku Yesus gabe debata di bagasan nguluku di sebuah restoran Bapak Ibu di Amerika adong sahala na baru masuk tu restoran ini ditiki masuk gimana tu restoran ini las rohana mamereng banyak orang alai adong sugu rohana di restoran ini di sebuah sudut di sebelah sana ada duduk seorang bapak yang menyendiri di satu meja. Wah ini sepertinya orang yang tersingkir karena si bapak itu negro berkulit hitam. Jala sudia karena di restoranon berkulit putih. Dungi Roma matonin nama pelayan. Rojo hoina. Saya pesan minuman paling enak dan berikan kepada semua yang ada di restoran ini. Au mabayar. Alai kecuali tu amatan. Unang lihat tu sini na. Ibereng amatai senyum. Nabuti rupane. Ya senyum. Si negro ini yang negro ini senyum. Melihat tingkah laku ni amat tanak kini ani nabaruroi. Lam sugu marohana. Soon lam itu tu ngati-hatena. Bah. Soon na di elesia na rohana. Pelayan. Iju manum si pelayan ni. Saya pesan makanan paling enak di resto ini. Berikan kepada semua yang ada di restoran ini. Kecuali si bapak sana. Unang lihat tu sini na. Ibereng amat tasinak kinani. Senyum ibana. Hudul mamat tay dak kabis pikir ibana. Puasa saya senyum. Amat tay nga huwai pesongoni. Muruk manian. Asa marsoal kami. Hukeroyo kami manod dison. Salak ngadok. Dangadong dongan na inna rohana. Saya senyum ibana. Ujung na. Kamang dot tamak kenang nang hita saluhut na. Isuk ni mana mapelayani. Ay siro amatan. Saya huwai pang songoni. Saya senyum. Dang murukin na. Dungi Roma pelayan ini nama. Pak, sudah pasti ia akan senang dan senyum. Kenapa? Dia pemilik restoran ini. Dia pasti senang kalau minumannya dipesan banyak. Pasti gembira kalau makanannya habis semua nina. Ibana dona punasa restoranon. Nina nga pasti senyum ibana. Mololaku jualan na nina. Ujungnya termelitot di mamat tahun. Pakilalaan na do pamerengan na nailes. Marnida matay hape imada no napunasa restoran ni. Dang ditadda. Dang diboto. Dialah pemilik restoran itu. Hamuak kamang dot tamuak kainang. Ada banyak orang percaya yang tidak mengenal Tuhan. Porsea do alai dak pos rohana. Iman nombusina paduaon. Sidota. Godang do halak Kristen. Dang do petakas ditadda Tuhani. Sehingga memang ia tidak yakin
bahwa dunia ini bisa dicukupkan oleh Tuhan karena Dialah pemilik dunia ini. Dengan segala hal yang perlu, dengan segala hal yang kita butuhkan. Alai alarak tatadda Tuhani, dak takas taboto Tuhani, sipata ganggu dorohatta, bahkan eles dorohatta sipata mar Tuhan. Dak pola tangyak konottonon ninnahita sipata di bagasan perdalanan di ngulutai. Neang rohatta tu Tuhani. Alania alarak takas tatadda Tuhani. Sadarion di jauh hita songon nama pitungon. Songon na somarnida na diturpukta sadarion na jauh-jauh dua halak nama pitung di pinggir nidalan. Ada orang buta duduk minta-minta tiap-tiap hari di pinggir jalan yang begitu mengenal Tuhan Yesus dengan iman. Yesus anak Nisi Daud. Yesus Tuhan anak Nisi Daud. Asima roham dihami. Molo sikola minggu hita de tanak kini ani itor langsung do malum. Ala yang go di sonarong do percakapan. Dungi Roma Yesus. Dungi Roma Tuhan di topok mana mapitung na dua halaki. Dungi mangulum ma Yesus. Ia berhenti mendengar seruan. Dua orang buta memanggil-manggil Yesus anak Daud. Tuhan asiroham dihami. Dungi disukum mak. Dungi mak katai manasida. Dungi didok Tuhan Yesus mak. Aha dipangido rohamu nasi bahenok ku Tuhamuna dua. Hamu kamang dot tamu kainang. Moloro Tuhan Yesus. Tuhita songoni. Olo do raci rohatta. Olo do rasongon na menek rohatta. Ngadi bereng mapitung. Alay disukud dope. Ngadi bereng hita dang mernida. Alay Tuhani disukud dope. Dinasidukun di Tuhani. Asi bahenok ku Tuhamu. Ninna patakasod do itu hita. Kamang do tamu kainang na barjolo. Ikop porsea do hita. Jalapos rohatta ditiki mangido hita. Berdoalah dengan penuh keyakinan. Berdoalah dengan penuh posni roha. Unang merdua roha. Unang merganggu roha. Ninna Apostel Jakobus. Ay halak na merganggu roha. Na miyoleol doy songon alugo do songon obak. Na so pos rohana ninna. Alay molomar tangiak kita. Iko pos do rohata. Begion na do jujutta. Molomar tangiak kita. Iko pos do rohata. Begion na do alu-alutta do tangguk-tanggukta. Itu to. Unang martangi yang asal madidok. Alay kosian haroro ni pos ni roha do. So na jujut tabigi rupani. Molo martangi kita kamang do tamu kainang. Iko pos do rohata. Unang songon nakapartangiang na baru manangyak kon na marsahit. Di rumah sakit. Dungi martangiang ma pertangiangon rap do tak kaparalado ni huria. Dungi haruar siar rumah sakiti adong mana manukun. Apa ditanami ngabah namar saiti tor marsak do si pertangiang. Gua to bebah ninna madok. Daw ngabah horwa. Ngalipa nak inna jadi baro tang leleng be ninna rupani jadi ngapa habe baru martangiang alai dang leleng be ninna dang pos rohana naik malum akka namar saiti molo ditangiakon molo nama pitungi pos rohana di jauh dang ibege sali ijau muse dungi roh Tuhan Yesus disukun Tuhan Yesus si asi baenok ku Tuhamu ninna au gariau nama pitungi nabongaro oh Tuhan ngeber ko mapitungau ngapasti be pamalum mau jepitukon ido donokku alai torugo rohana di bagas kaserepon dido nama pitungi na dua lakima naeng muka mata nami Tuhan hatorukon ni roha haserepon ni roha dipatudu si mangido na mangido hatorukon ni roha haserepon ni roha dipangido nama jalo tu namar huasoi, tu namar gugui, ima Tuhan Yesus. Nak pekot disukuddo, ay nga di botonian.
nak peikot di patakas do ay nga di bereng niya mapitung dua halak alay di sukut Tuhan itu. Hal ini menegaskan bagi setiap orang yang percaya bahwa tidak boleh berhenti berdoa. Di boto Tuhan itu narikko di hoamang di boto alay pangido. Di boto Tuhan itu narikko di hoinang di boto alay pangido. Iro banda di Matius 7 ayat 7 pangido hamuma sai tuktuki hamuma sai lului hamuma sai Sada Tesalonik 5 ayat 10 unang masadi hamu martangiang Rom 12 ayat 12 jugulhon tangiang ido manok tong martangiang terus mangido karena walaupun Tuhan kita tahu apa yang lebih baik bagi kita, tetapi penting bagi orang yang percaya untuk mengaku di dalam kerendahan hati mangido majalo tu debata ido banai kotakas do hita mangido majalo tu debata na umuli na dumingkan hobar tulomoni rohana oloanna jala lepatu paonna di bagasan haguguonna marhite-hite seruan jauh-jauh pangiduan niyak kana porsehai asatung takas marulupulup jala marlas ni roha hita laho mangulahon lomoni rohana ido olo polop ni dua halak nama pitungi alani do hamok kamang do tamok kainang di pamalum Tuhan ido sahita sadarion di pamalum Tuhan ido parnia hapatta sadarion di pamalum Jehovah Tuhan Yesus marhite sukus-sukunna sehingga orang yang sakit yang disembuhkan terlebih dahulu adalah keyakinannya. Nah di pamalum parjolo sahali ima posni rohana do. Nah di pamalum Tuhan Yesus parjolo sahali ima toddina do. Nah di pamalum parjolo sahali Tuhan Yesus ima hangoluan hakikat ni hajol maunna do. Ima iman pengharapan dan toddina asatung malum. Ido banda di Yesus aha si patu pauku tuho aha di rohamuna naeng si bahenokku aha di pangido rohamuna ninda Tuhan Yesus asa sude hita na marpos ni roha tu Tuhan Yesus di pasu-pasu ho Tuhan Yesus do dita ubat nama cayarga ima habor sehawan di pasu-pasu ho Tuhan Yesus do tu hita ubat yang sangat manjur bahkan lebih manjur dari segala obat di dunia ini yaitu iman. Sehingga Yesus bertanya, aha si patu pauku di dok rohamuna, si bahenokku di dok rohamuna, naing manungguli hapor siota, naing manungguli partodiota, asaunang talu binahen ni parsahitoni. Sehingga hakikat dari kesembuhan yang sempurna, hakikat dari kesembuhan nama caipolin, ima molo malum todita, sehingga orang sakit bersukacita walaupun tubuhnya sakit tetapi rohnya sembuh. Nama pitung takas do makatidakon nunga diida mataku Jehovah si palua au Yesus Kristus na tubuh tu portibion manaut na porsu dia pinar silang hehe di hari patuluhon manaik tu surgo diida mataku haluaun na pinatu pami ale Jehovah nang pemapitung si malolongna. Malum do todina malum rohana nang pegale pamatangna hamuak kana marsahid di bagas nan waing pek alani hagaleon na di bagasan na ngaluton boy do marsahid dagik taon gale pamatakta gale si majojak tarang boy mangalakka alay yang go todita madoras do marlojong awo Tuhan tuhaw pinarsilang mi ninna marlojong ido dihilala na pakpangi marlojong ino dihilala na so mangalakkay nak pegale si majoja na marlojong tutuhani tuhaw pinarsilang mi mangido haw siyakko asini roham ima marlojong ina pakpang tu debata alania ina di pamalum tuhani sehingga orang yang tunarungu yang tidak bisa bersaksi bahwa Kristus adalah Tuhan pemberita Injil melalui karya-karyanya. Ido hakikat habal gaun wasoni Tuhan Yesus sadarion pamalupot todini akan amar sahid. Pamalupot todini akan ngaluton
sehingga roh Tuhan Yesus manukun hamu, manukun hita sadarion ahasi bahenokku Tuhamu dungi dohonot tama naing hisar todikku hisar banak pamatakku laho mernida haluaun na pinatupani Tuhan Yesus dot hamonangan di bagasan pakok kopon nai na berpudi sahali hamuak kamang dot tamuak kainang gurang do halak naung pinamalum ni Tuhan Yesus sian parsahiton godang dohita naung pinaluan ni Tuhan Yesus sian hangaluton naik tiruot na mapitung na duaon dungi gabe malum manasida dihuton nasida ma Yesus ikutlah Kristus taihutton ma Tuhan Yesus si di bagasang ngulutta molonunga di palua hita sian hangalutotta molonunga di pamonak kita sian hasusaatta molonunga di pamalup kita siap parsahitotta arong gosol ma ala malua siap parmaraan di lewat debata kesempatan gabelam kasa-kasaon bah ay ngay aning mati hawin na bapula mana ni ang beon noy ngonin na dungilam kasa-kasaon mabuah mobil mabuah sepeda motor lam ngebut lam lomo-lomo na ba mati ma bidura ay lam kasa-kasaon ay ngane aning mati hawin na bahkan ada orang saya dulu sudah koma hampir mati nina alai gabi bilang ditadda koma nai gabi lam jonok tu Tuhan Yesus sehingga titik mah itu dulu koma sekarang titik kalau sudah titik ending berakhir itu dah molo koma hitanian tapagajang makoma terus unak sampai titik tai hutum Tuhan Yesus mubawa hita bertobat mahita sian hagedu kota itu dah apalagi molo hita di pelua dewata dang dijopuk do pehosatta dang dibuat ngulutta malua hita siap parmarabolon ikol lam patak kasok kita doi mangihutut Tuhan Yesus dan gawe patak kason hadiriota nazago na nabui jalan natolap pita malua siap kamatiani dangi orang yang sudah diselamatkan oleh Tuhan hendaknya mengikut Yesus dalam hidupnya jala lam takas mangihutut Tuhan Yesus di bagasa sadarion ale Jehovah jauh-jauh doa tuho jala hu pangiar suaraku mangido tua rupa muna badiai asi maroham kasihanilah orang yang lemah ini pamalum maparsaitot na di bagasan pardagingokku nak partodiokku palua maausian hagu gotakon ima jujut ta sadarion lumobi jauh-jauh ni sudia kana porsea sadarion ale Jehovah Tuhan si palua na marhuaso laho pasohon pandemi COVID-19 asi maroham dihami dang margogo behami nunga tunggale hami sude mahita marlopit tangan martangiang jauh-jauh Yesus anak ni si Daud Kristus Tuhan asi maroham dihami hapogani paluahok kami amin martangiang mahita Jehovah si palua di bagas Yesus Kristus nunga hutad dahami hodo Tuhan hodo si palua na palua ho kami sian hamagoan di pakokopommu di Portibion mau liate ma di ho Tuhan ala di pamalupo hami sadarion di pamalum hatam toddi nami di pamalum hatam haporsion nami ala ni i gabi malua hami sian hahulomon gabi malua hami sian parsahiton dung di pamalum jala di pahisa roton di nami ale Tuhan takas do di ida mata nami hodo si palua jala siokop pami nang pe si pata rabun si malolong nami bahkan boy dang marnidang go si malolok perdagingon nami ala yang go toddi nami takas do marnida haluaun na pinatupami takas do nang merlojong si majojak nami madoras rotu ho nang pegale mangalakka pak nami takas do nang pamangan nami majauhon mamaritahon haluaun na pinatupami nang pe mangungu si madokon nami pamangan nami pamanga perdagingon ala yang gotor di nami majauh-jauh do takas haluaun na pinatupami Tuhan
Topok masudia kana marsahit di huriam. Di bagasa sadarion. Jala urupi manasida. Sukun nasida Tuhan. Taringot tuah si patu paumu tu nasida. Dungi alusan nami ma. Naing malu pami Tuhan. Porsea jala pos dorohanami. Alani pamalum maruas ni huriam saluhna. Akan pihak di podoman nan waing. Nang tolap merdalan mangalakaw si majojana. Marsahit di perdagingon. Utangi aku kami pung tamaro aruan na marsahit. Songoni nang situ aja manurung na hurang hipas pamatangna. Nyonya situ si matupang na hurang boy mangalakaw si majojana. Nyonya situ pengaribuan na hurang sehat. Rodi torop do petaheak kana marsahit ni huriam. Maradu sohagu warak kami mersada-sada. Rodi ruasmu nama doho titangiangon. Nahurang hipas. Ali Tuhan hapugani mengurupi nasida. Apehom matanganmu tu pamatang namar sahiti. Di ruas ni dagingna. Asa dinggam merdalan urak ni pamatangna. Rodi holi-holi na nang sibuk na pe. Nang mudar ni dagingna. Asa sumuang hahipason nasida. Pinamalum ni hagugoon ni tanganmu. Leho bengek ni roha di nasida. Lumobi manungguli hapor seao do pamalu partordion nasida. Asa tung takas ditadda. Horo pargugo na suatu dosan. Pasu-pasu masaluh ruas ni huriam na maddoho ti parmingguonon. Dibagas nasida bedi nganan nasida bedi akahuta nasida. Pasu-pasu na ulang tahun kelahiran sadarios sa mingguon. Leho panjang umur, kesehatan, kebaikan, sukacita. Ulang tahun pernikahan sadari dosa mingguan. Lam berbahagia rumah tangga nasida. Pasu-pasu maama nami tapu bolon Bapak Michael. Nalilu di bagasad dalanna. Asa mulak muse manopot ho. Makka porsiay ho. Urupi majalah puli na nami inang Michael boru tapea. Asa sabam roha nasida. Maparukil ho manangyakon. Amat tanda sida turupamu asa mulak siad dalanna. Na lilui. Pasu-pasu mali tuhan ruas ni huriam. Ruli si hobing. Asanggi alam tabak ka las ni roha di ibana. Songoni nang keluarga dia manami ciasirai nang borsi tumorang. Rap do tak keburu nasida. Si Christine. Songoni nang si Maria Deborah. Sailam tabai panupahiyom mulas ni roha nang gugun nasida. Mangguhi nasida do dengan nibasam do asini roham. Karena poso bulung ni huriape pasu-pasu ma NN. Na mangido asini roham. Hoal itu hama parrohay na sida dia kakarejo ulaon. Mangguhi do takka narikot. Dia kapangkat tiur ni pacarian. Lumobi si rokap ni toddi dia kanong talup dapotan rokap ni toddi sadarion. Asima roham Tuhan sayukap di nasida. Si rokap ni toddi dongan na martangi yang tuho. Pasu-pasu mali Tuhan nang ruas ni huriam, Ferry, Halomoan, Daniel, Yesi, Raja Guguk, tabai dengan nibasam di ngulu nasida, dia kaulaon do hai pason di nganan nasida. Saat di homa daging doktor dinami oleh Tuhan. Sai tangihon mahami molo ujau hami ho, jala hapogani mengurupi hami, molo jauh-jauh hami tu ho. Ganupari ganup tiki hujau hami guarmu. Ale Yesus anak ni si Daud asima roham dihami. Amin. Maret de Mahita nomor 750 ayat sada do 2 750 ayat sada do 2 Hut Mahita papungu pelean. Pangurupi Yesus
pesi patagan apa se daon mi jamo tok tok Tuhan menjaga kolumi. Ayat 2. Jehovah lastiroha salelenggo lumi iba naharara inasana uli airi sari on Yesus sudena nikoti Yesus Tuhan mi. Tatangiak kon mapiliata. Ale de bata manamina di Banua Gijang hodo haroroan ni salu silelon na dinggado nasa ulibasa na mauliutus. Pasata mi masyan na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho say jalo may gawi uap na hucus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asaw parasya kami pilihanon. Pati bulhon harajon mo di tonga-tonga ni huriam do di portibion. Buhay marohanami maritete todim. Asalam hutad dahami gurang di silehon-lehon mi tuhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Nasana nile on mi todiro di pamataku osadohot guguki rodi salu artaku upasahat itu ho dasau satu kudo ale amanamina di Banua Gijang sai pinarbadia magoarmu sai Roma harajonmu sai saut malomoni roham di Banua Tongaon songonda di Banua Gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panesa nami di dosa ni dongan namar dosa tu hami unang hami to gihot tu pangujunan palua mahami sian pangami ay Rodi hasangapon saleleng nileleng na amin. Jalohamu mapasu-pasu ni Tuhatta di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan debata maho disodakon Tuhan debata mabohina midaho jala asi marohana midaho sai di dopakon Tuhan debata mabohina tuho jala di pasaor hon madamena tutodim. Amin. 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 Kembali kami pasahatos selamat hari Minggu Tuhamu saluna di Minggu Eksaudi Sadarion di Parhalado HKBP Jalan Lurah Cimahi rap dohot kru live streaming dohot tim musik dohot song leader selamat hari Minggu madihamu saluna Horas.
jauh